Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, ntawm no kuv coj peb mus saib tus kwv Ntxawg Thoj no nyob rau lub zos Npab Vias, Mws Pem, xeev Xiav Khuam na. Kuv tuaj saib yawg, tuaj coj nej tuaj mus saib yawg, yawg mas yog ib tug neeg luag tias loj thiab zoo nraug ntxiag thiab, tab sis mas yog dig muag xiam qhov muag puag thaum me los lawm. Lub sij hawm 6 hli xwb yawg twb xiam qhov muag los lawm. Yog li ntawd yawg cia li ua ib tug neeg dig muag lawm na, txom nyem kawg nkaus li. Tab sis yawg kuj muaj yuav tau poj niam thiab muaj me tub me nyuam tib si lawm thiab, tab sis mas niaj hnub yawg kuj txom nyem kawg, yawg cia li tsis pom kev ces mus khwv dab tsi los tsis tau dab tsi, nyob lub tsev me me no xwb. Lub tsev me me no los tseem yog kwv tij sawv daws tuaj sib pab yawg ua rau yawg nkawd ib nkawd niam txiv nyob xwb, mas yawg txom nyem kawg na tsoom phooj ywg sawv daws na. Yog tias nej leej twg ho pom yawg lawm, muaj dej siab dej ntsws ho xav txhawb xav pab, yawg yog ib tug neeg xiam oob qhab li no lawm no los nej yuav tsum tau hu xov tooj los rau yawg los puas yog tias los txhawb dej siab dej ntsws rau yawg na tsoom phooj ywg na. Yawg lub tsev mas zoo li no xwb na, nyob txom txom nyem tag zog. Peb cov kwv tij sawv daws kuj tuaj pab ua ib lub me nyuam tsev me me no rau yawg nyob, mas yawg kuj dig muag lawm. Yog ob lub qhov muag no mas ib sab mas dav xab nab li yeej tseem nyob, ho ib sab ces ua ib yam li nws yeej dig tiag tiag ua paim npej ntawd li lawm na, sau tas ntawd lawm na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tsis hais nyob rau lub qab ntuj no nyob qhov twg nej pom kuv muab tso YouTube no ces nej ho pab txhawb yawg los puas yog tias muaj ib lub laj lim tswv yim pab qhia rau yawg ua noj ua haus los yog tias muab me ntsis ris tsho tej nyuag tuaj pab rau yawg tsev neeg los yog yawg xwb los qhov no yeej yog yawg yeej ua nej sawv daws tsaug kawg nkaus li lawm. Es qhia koj tus xov tooj rau hauv no sob. Kuv tus xov tooj yog 030-2816164, leej twg txaus siab hu. Rov qab hais dua ib lwm. 030-2816164. Leej twg hnov ho pom muaj dej siab dej ntsws ho xav pab xav txhawb, yawg kuj yog ib tug neeg dig muag tab yawg txawj qeej thiab ho txawj tshuab raj thiab. Yawg kuj lam txawj txawj siv xov tooj tej dog dig thiab no tab sis mus tsis tau qhov twg li. Nyuaj kawg nkaus na tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces kuv thaij kuv tso xa li no rau nej sawv daws saib. Leej twg ho pom ho xav txhawb hais tias o xav kom yus ho yog ib tug neeg dej siab dej ntsws dawb paug xav pab xav txhawb xav pab tswv yim los nej ho hu txhawb rau yawg thiab, yawg twb qhia yawg tus xov tooj hauv no na tsoom phooj ywg na.